bởi dương nó hốt tụ bây chỉ dương mình bán thưa được bên này cả đấy vận tải viên đừng vơi bờ vĩnh để bây giờ mình ở căn thưa bạn ประวัติในเรื่องราวได้เตะตรงนั่งตุ่มเดียมตุ่มลบประไปนี้จุ่มเนื้อศาสนาอาซอสะอาซอสัลศิลปะนังตีโรมาเนียธานีเนียตระบ้านเลือกยกมาปีพิศาอย่างละมัดดาวิคมันจุ่มเนียนจุ่มเนียงได้เมียวิจิจิเวชบาลัวตามรุยะนิตีมรดกว่าปทอขมายมิ้มสายชุนประยมัดสนับเจียงรอทงไงจับปีวิเลียมมองปรำปีดอมมองปรำปีหนึ่งสามสิบเนตีประตามระลอกวัชุปกาชุก FM 107.5 MHz ในจังหวัดนิพนธ์ปิงวัชุ FM 91.5 MHz ขัดบัดดับบ้องหรือก็อาจตัวสนาการสายตอลตามระยะบันดังสังคม Facebook ในวัชุปกาชุกเรียงรอทางไอพุทธจับปีวิเลียมมองดับดอมมองดับมวยประวัปทอเจียกรึในกาอัพพิบอดchén bị một lúc mà với những cái phong tục hay mà cái phong tục tháng bờ miền cồn pro ấy nưng châu say tận đăng nè để chén bị một lúc nưng cái kịch thả là o pro quan này cả nhà tây nưng cứ tha dương cầu té sơ sê ơi nè sọc cả nhà tây nưng bàn dối ông pi là ti tăng đây chùa vàng cọt lột nưng thì buôn đấy với chia này cứ là chia ti tăng của văn sáng đó rất khăn với chia dương vô ai cả xa nưng tới bằng cá cá trong trắng bò cọt bình bà dương sơn lạnh bà thọ complete thêm nữa nè đọt bà thọ bị dương bàn ti bà dương sơn lạnh bà thọ cái máy này chùa bà dương nó hôn tụ bây chỉ dương mình bán thưa được pin nào cả đấy vận tải viên đừng vơi bờ vĩnh để pin dương mình ở căn thưa bạn ประวัติในเรื่องราวได้เตะตรงนั่งตุ่มเดียมตุ่มลบประไปนี้จุ่มเนื้อศาสนาอาซอสะอาซอสัลศิลปะนังตีโรมาเนียธานีเนียตระบ้านเลือกยกมาพิพิษายังจนวิชุกกาชุกถึงอาชิตีกรุบนั่งชิตีเมตรัยส้มรองจำตามนานตุสนากาบสายตัวในตีโมระดอกวัปทอขมายนั่งพิพิษาเลอประเทศบอดสมาธิแวะตีดับปีเนียเปลบนติเตียนี่ประสันบาประยมัดมีนจีมัดเตยบอลหรือสำนูปเซ็งๆอาโจรุมจิมูนิตีเยิงตามระยะกาพยาสาในกราวบุกพิบสายตัวนี้ส้มอกุลส้มจูนเนตีมรดกวัปทอขมายเลือกสตุยศิลปะวัปทอขมายเอาบ้านรุงเรืองกลางกาโจรุ่งกอมตรอกาพลันตีนิดอยลูกชายวิจิตรบัณฑิตเสียสาวพรตูประดับบังกงพยมประกาศนาพยมบานปานโปลินในบรรจุกาชูกสมกราบถวายบังกงประเทศานุทระกรุประอ๋มจิตีกรุปสการะดอกปงกปูสมกรุปสำดาตรงไออุดอมโลกจุ่มติ้วโลกโลกสไลในเนียงกันยะได้กำปงตุสนาเกิดปีเพียสามสายตัวในเนตีมรดกวัปปทอขมะสายตามระยะบันไดสังคมเฟซบุ๊กนั่งยูทูบในบรรจุกาชุกลอตเตอร์เรดิโอเอฟเอ็มโรยจดแปมแตงอ๋อจิตีกรุปนั่งจิตีเมตรัยเชี่ยบรรดาตัดเตียนนี้สมรรถนิยมมนยิงนั่งกรุบอันเชิญพระเทรานุเทระครุบเรอองสำได้ตรงไออุดอมโลกจุ่มติ้วโลกโลกสไลในเนียงกันยะตุสนาเกิดปีเพียสามสายตัวเนตีมรดกวัปปทอขมะปีเพียซาเลือประเทศนบสมาธิขนมแปะตีดอกปีโดยต่อเติมบัดเนตีมรดกวัปปทอขมะเตยบานเหมือนการล้างดำใบยืนแต่งอคณีสละลายในวัปปทอขมะได้รวมเป็นโดยเจี๊ยอโซซาอโซเซลเพียซาตมเดียมตมลอบจุ่มเนื้อประไปนี้ศาสนาประวัติเนตีรุมดิธานเนียนนี้สละท้อสจีปท้อเจดามละบาวปทอคือจิครึในการอภิวัตประสันบาเหมือนเมียนวปทอตินุยงกอปมเมียนการอภิวัตได้ซ้อมหนังเปี๊ยสลับเหมือนเคลียได้บานเลือกหลังแท้วปทอปนเรียจิตกลางการบาปริมันอตุสนาแต่งอจิตีกรบหนังจิตีเมตรัยโดยชนะขนมเนียมยืงจีโกนขมายขนมจำนวนนี้หายหนังโกนขมายจำนวนบรรโตบรรโตกลายเตี้ยเตลตายกจะตกได้ไทยดาซากาเปียนในเกมระดับโดนตาจีดบ่อยืงเอาบานรุงเรืองกลางแกนดำใบบางหางไอ้คืนทาขมายยืงมีอัตตาสัญญาณจะบ่าหล่อบานในขนมทั้งไงนี้ก็มันเข้ามาปีสอบไม่ดอกได้ยืงบานจูบจมวยหนังโลกศาสตราจารย์นวลท้องนังโลกศาสตราจารย์ยันเห็นจิตทำไมมันดองเตียดหายในขนมกัดปีเพียสาหายทั้งนี้ยังมีในสำนวนอลอจิชานดำใบใจชุนแต่การปฏิบัติบันชีวิญญูที่มันต่อเตียดพองได้บัตรชีมันต่อเตียดขยมประกาศนักชมบัตรกระสมอนัญญาตกิริเวะโลกแตงปีมันไตสันบัน
Xong chùm điệp xua lục sát ra cha bát. Bát, xong chùm điệp xua phong bát. Bát, xong chùm điệp xua phong đai lục sát ra cha dàn hiền bát. Bát, xong chùm điệp xua lục bà linh bát. À, còn dương khinh thạc liệt vì lục sát ra cha tầng phí nâng mùi sắp đà hài. Bát. Dạng nà đai sọc tốc lục sát ra cha nuôn thông bát. Bạn khi nhóm sọc tục thầm đà thì hãy sân khâm tập ổn sọc tục được khi thầy bạn. Bạn ạ khôn khi bác miền sọc tục nâng thầm đà thì bạn này lưu sơ tra cha dàn hiền với bác. Bạn khi nhóm sọc tục thầm đà đấy bạn. Bạn ạ khôn chả ràng xâm rạp vật miền này ca chô ruộng rồi bỏ lục sơ tra cha tiền phí nơi khăn ông về liệp bên này hai dương tăng ạ khôn này tí đi. Miền sĩ kỳ sọc sơ bài chứ thầm đà thế có xông nhà sĩ kỳ nâng lực tự can bây mật tu sơ nâng chôn tăng ạ khôn này bạn. Ta dạng nào đấy, sọc của phép và complex cho ruộng thay đại xa tại ọc này. Và sọc của phép cứ chỉ rừng xâm khăn. Hay một bình tiết đấy, cái miền sọc của phép là ổ hãy complex chậm này cứ bị liên đến đảm bày tu sản ác mà bị thịt ở bò dưỡng. Và đảm bày chậm ra ơn tới lưu phần hãy sọc của phép lợi chất. Ở bản mòn muốn lúc sát ra chàng đang phí bác. Vâng. Và anh chẳng thay này dương nâng bẩn to nơi cách bị phía xa và thiên bật smart thịt nông vẹn thịt đọc bì. Chia bật thông này khi mà cả nạc xâm mắt tầm bốn từ căn lục sát tra dàn hiến tầm bảy lục rộng lực nơi khâm xa cả pì vẽ môn bản tích hai thà tao vẽ ní lục sát tra cha năng lực ở vây một bằng hàng chun chia bản to tiệt bạt sông cột bản trời bạt sông một con chân lục lên bạt bạt chia bờ thầm đi nhom bậc căn đào nhom bạt sông cạp thay bằng cung chum po bậc thề đàn thề đạo cột bỏ ong chi ti cột sạc ra sông chìm đẹp xúa tu sanh kỳ chun tượng o chi ti rọ bàn bạt bạt sầm rập thằng ngày đi nhom bậc căn đào nhom bạt sông rộng lực mê riêng làng vĩnh để khăn ông vẹo muốn muốn chịp xếp cư rùm lực sốc tiền đọc tài mà đón đàm bây tục chia chúm đại chạy đăng chạy bà kênh cổ đôi chạy chôn tờ đò bà côn bà chạc của bà ông nâng tu sân đi kì chôn tưởng ọ đài xà lành chô chất được khăn ông cam vị thi xà mạ thị này hình bạn cư sốc tiền đọc ní tìm mối cư ổt thụ mê tất cả sốc ổt thụ mê tất cả sốc cứ chia sốc để hàm mà chia sốc để hàm thì pi vị ni là cả sốc chia sốc này biên bỏ khiếu thì bấy vị chất được cả sốc sốc để đặt pi cầm nát thì bốn vị pop và cả sốc sốc để miền tu hồ chén pi sợi riêng thì pram vật hai gì được cả sốc sốc để miền sắt có kế tiếp vào mũi vật khách tất cả sốc sốc đầy miền ở vẻ dự vẻ đạch rọt rưỡi tiếp vào mũi hạ tạ vật khách tất cả sốc đầy miền kê chỉnh trăm đầy miền kê chỉnh trăm cục tì cả lấy chỉ là cả nạ trường cái tiếp vào mũi lô hệ tất cả sốc đầy miền chiêm hồ chênh pi xa đập biển cái tì bầm bốn bộ lô và cả sốc đại miền vùng đằng tới tranh bị điện cái nâng tì đáp cứ át thì cả sốc đại nửa so tại chân được có sốc đại nửa so tại cùng chân đôi khi nói chia dịch đây sẵn khép sầm ráp sốc tiếng đọc này hơi sầm ráp vẽ tì đọc pi ní nhom bậc cả nhom bát nâng lực dốc bịa thá anu sát tị và yêu máu bị chán na bị phe san được không cảm bị thế này bạn xong ở quân chân lục lên bạn bạn xong ở quân chân lục sát ra dàn hiến xong ra cả lực này cầm xa xong khăn xong khăn đại lục sát ra bạn lực dùng bảo bằng hàng chun bảy mươi tuấn này cái chun tiếng ở kia bạn chỉ bên yếu cả bị vẽ mồn hai cơ xong bật bật kiện phong đáy lục sát ra dàn hiến lục cứ chia sát ra cầm bông tai bằng riêng này bột tịch cả sài gòn bật chia lại bây giờ nổi lên phnom penh phan ai test này chia bột sát na nâng a so sắc mày bất chấp bón lúa có chia chấm nồi cà phần này bỏ bông sai rồi chăm nơi Kristan bỏ bông sai cà chuột bất chia mình to tiết có sôm chun nhiệt tini để can lúa sa ta cha nôn thao bình mà đó làm bay lúa rộng lực nơi cầm sa mồn mồn kha làm bay phụ tới năng cầm sa trong ngày đi tham biên ở vậy kha tiết có sôm cột bàn chơi lúa sa ta cha bạn sôm ở con chân lúa bình lên chia bất tham khem gan sôm cạp thay bằng cồn bờ thề ra nơi thề ra cột rọ ong chi ti cột sa cà ra xôm chùm riêp xua lô lụt sầy đai cung phong tu sân á cạp xài nê tì sà mạ thị vẹ tì đọc bì thằng ọ chì tì rọp an cạp bì vẹ sà mạ thị vẹ tì đọc muối khi ông bàn lực lang ông bì ca rẹ xa nì mận rứ cơ ca rẹ xa ca chùm rán sà mạ thị ôi bà rụt tàu bàn lọ đòi bà đo tù lớ chùm nói chùm nuôn bùm bớ cư tiệ tôn nâng ảo vá đại hào thả và sáu, rau kết bì tì kè lãnh, cô chả ráo, rau kết ông bì đồng ná,
tì cô chó trái tấu tì bấy pha sàng tiệ tôn nâng can dê sẽ đáy trâu tự kết tì bốn bọc cổ lô trâu viê bọc cổ lô môi chùm nuốn đà nòm ôi ân thả rai đò kà thơ sơ mạ thí tì bàm phô chà nắng trâu tù tù tiên à hà ná để kết thà xòm xróp đò sơ mạ thí tì bà mùi ụ tộ rợt đấu có cua kết bì chà rà nà đá nông kà thơ sơ mạ thí nâng tì bùm bớt ế rìa bọn ta ế rìa bọn mùi ná để dương châm ràng sơ mạ thí bàn sọc sù l rì ai phân này tì bì kà lì sà bà đà môn cư khuyên nhầm nhầm bì phiếp chì lì vầy rư hào thà áp bà nà gò xó lô nô khôn kà châm ràng sơ mạ thí nâng miệng đọc giáng cư tì mùi tiệ tôn nâng kà bình nất bì chà rà nà tù mơ sọ xùm liếp bùm bẹo rà bò dương tì bì tiệ tôn nâng ta dương bàn sân rùm ảnh trí bàn trầm trâu bằng áo ảnh chất tực rộp kà thơ sơ mạ thí hào rà nấu tì bấy tiệ tôn nâng kà chất liê khôn kà cầm nót nội nửa mật rư cò chào tàng hàm chô lưng chào tàng hàm chính tì buồn nô bê lì chất rà bò dương miên thay nửa mật thê rư kà chêu cho ô kà láng ta dương trâu thơ dương mách đàm bày bằng rừng chất rà bò dương ai miên sơ phiêu vẹ khlang khá vĩnh nâng tì pram nô bê lì chất rà bò dương chì dìm nâng việc khlang phê về thơ vợ dương rì mí ta dương trâu bằng thoi kà chì dìm đòi pra vị thị xa nạc lá tì pram mối cứ nô bê lì chất rà bò dương rì chú rùl cho mùi nâng kạch kà thơ sơ mạ thí ra dương trâu thơ đôi mặt đáy đàm bày ở chất rộng bỏ dương nghĩa mà rộng thì mất cứ cho lần hàng vĩnh. Tì bồng bơ, nô bê đại chất rộng bỏ dương bằng ngơi gần tài xa lông chô nô khôn ông phiếp sọc xa ngọm tài dương trao cua chùm ràn thô vậy khá. Tì bồng bấy, tài dương cua chia viên bộ côl bộ phết ná đàm bày ra xa thì mất rộng bỏ dương ở căn tài rì chùm ràn. Tì bồng buồn, dương cua sạp cục bộ côl ná đại chìa xa mạ thị bộ côl nâng tì đóm dân trâu bằng áo anh chất rồi bỏ dưỡng tờ rốt cách bà tập bản cư ca thơ sơ mạ thị này tạm đòn. Bạn xong ọc con trai lục lần. Bạn xong ọc con lục sát trà cha nôn thông xong rạp ca rừng lực nơi khlâm xa xong khăn xong khăn. Đại lục sát trà cha bàn lược dùng bằng hàn chùn bà rì mật tù xin lạc chốn. Bạn cho bên chốt ca bì vẹ mùn. Hai cò xong bật bà kênh hoàng đá lục sát trà cha nôn thông. Lô cư chia sát ra cha mê ru, công phong tài bằng riêng nơi bột thị cạ, sẽ có vật chia lại bà xây hà nội rệt phân hồn bình. Phần này tôi sẽ nạ vị trí bột sát nà, hai có chia cử đặc nôm sả mạ thị, bà chạm nơi phùm mạc rứ, ọc rung chất bà chủ. Bà mật tôi sẽ nạ cho chân đàn áo chia tì cử nâng chia tì mê trầy. Bà xân bà bà mật bà dương, công phong tài tôi sẽ nạ nơi cáp sai bà tòa ni, bà bà mật xông công phích. À chô rùm chia mật tài dụ bò, rư có chia sầm nộp xe em xe hãy cho việc xa không bận mất hãy cầm ca nghiệp bỏ dưỡng chấm nâng chung xung nguồn đi từ căn lục sát ra cha tiền phí đảm bây lục chạy bằng lưu chung mùi bình tiết đấy bạn bây mất ai và thuộc cả like rồi có share nơi ba video này bà xin chỉ kết tham miền bây giờ xâm rạp bà chìa bột bỏ sát tu tư từ lửa bà này sau khi phải chất nâng bà hãy sau khi phải cài phong đá công chạy lầm lấy video này từ căn mật phẹ rồi có bỏ ôn cầm pro xá dịch mật chỉ tì xa lại bọc luôn tiền ọc này bạn chẳng dân chiên cho đó là vì lý đó xâm khăn hơi có xôn chùn nơi xâm nùa mùi ní tài can lô xa ra cha dàn hiến bà tẹo tôn tài năng thả ta bịa thả ảnh nốt sử tệ nâng miền nây dàng đôi mật đạch hay ảnh nốt sử tệ nâng miền phần màn dàng đài bà có xôn cổ bàn chương lô xa ra cha dàn hiến lô bọ xa rai lầm môn hạt nâng dô hay cọt ra bàn bà có xôn cổ bàn chương bàn bà xôn ọc con chả lô bà lên bàn bà chôn bố bịa thả ảnh nốt sử tệ ní bà ta là cái nạn chi ở so sánh và là cái nạn chi ở so sánh biết thà anh ước tệ năng về sma năng anh ước sản nạn và anh ước sản nạn bạn đấy biết năng về sma cái này anh ước tệ của bạn rồi có anh ước sản nạn của bạn lấy tam lấy ở so sánh hôm nay đấy tam lấy ở so sánh hôm nay cứ biết năng miền đấy đôi cái này hơi đại miền trái nơi con ông vay chân hàng cầm hôm nay và miền trái nơi con ông vay chân hàng cầm hôm nay có đôi chia miền chai nơi khnông bà tiên nơi krom rô bó bà đạch bà côn cầm tù đài là biết thá ảnh ưu sở tết nâng ảnh ưu sở nạ nâng miền đây thá rô lực rươi rươi rô có nực rô lực rô có nực đó nực tàm bà nâng khnông đây thành chân á mà bà có bọn ta khnông tì ni dương mạnh ai bà thá dương mạnh ai bà ảnh ưu sở nạ bà nê bà
không tin đấy cứ dừng para anu sate và anu sate pi pro bịa tha anu sate về tẹt tông từ năng lượng cam bát thàn cà para sate nè cà chong sate nè nước không ở rõm rồi bảo cam bát thàn nam mũi là nam mũi được nhom bạc nạc nhom bát bàn lược bị khẳng đam chấn nếu dừng ai chong sate từ lỡ bạc thờ vây từ lơ à bao từ lơ tê châu từ lơ về vô đứa có ai chọn sở tết từ lơ ấy từ lơ à sộp nè ột thụ mê tạc cạ là ột thụ mê tạc cạ vị ni là cạ à sộp mình dân tử bà con ta nơi không cầm pi bà trai bị đó tròn lê xài sập bằng mũi tùm po đọc mũi anu sở tết nó cứ nhóm rộng khênh miên bằng mũi và mũi miên bằng mũi cứ miền bột thiên nụ sở tế ca đột lực chùm buộc con này và bốt phơi chìa rõm tí bí thò miền nụ sở tế ca đột lực chùm buộc con này và thò phơi chìa rõm tí bấy song thiên nụ sở tế ca đột lực chùm buộc con này và song phơi chìa rõm tí bốn xây la nụ sở tế ca đột lực chùm buộc sơ rộng bọc luôn phơi chìa rõm tí bám cha kia nụ sở tế ca đột lực chùm buộc ca bò để cha ca leo bong tiền nè ca chấm nai thôn thiên tờ đoàn nạ tế thôi chìa rõm tì bổ mũi tê và ta nụ sở tế ca rổ lực chấm bố tê và đà đây đứa co rùm lực tờ đó con là thoa đai tê và đà đai nòm oi bộ cô bán tờ ca nơ tê và đà nà bùi bà nên nực nông cầm pi bà trai bà đó sai sập bổ mũi tùm bố tì đọc mùi đai lộc chai nhầm pi anu sở tế tiếng phổ mùi bọn ta nơi khăn cầm pi vì sốt thì mẹ phía tì mùi cư lộc xâm đai nhầm pi anu sở tế đọc bà anu sở tế đọc khăn nó cư miền thaym tì phẩm pơ cư ụ bạ xà ma anu sở tế cư ca rồi lực chùm buộc con nây bà nập biên thôi chìa rõm tì phẩm bấy cư mô đà na anu sở tế ca rồi lực chùm buộc sạch cái đây xa lạp bà ca rồi lực chùm buộc sạch cái đây xa lắm thôi chỉ ở đó tì bàm buôn cứ ca dạc cả ta sở tệ ca rồi lực chùm buộc riêng cài rồi có ca ca rồi lực chùm buộc riêng cài thôi chỉ ở đó nâng tì đó cứ ở nà bà nà sở tệ cứ ca dục cho đằng hàm trên chỗ rồi có ca tăng sở tệ nực nông cho đằng hàm trên chỗ nó thôi chỉ ở đó đôi chứ nế tam cầm pi bật tay đó, sản phẩm không cần đặt không bán bàn rồi khơi nó cứ miên anu sở tế phẩm bấy, tại nơi không vì số thứ mẹ miên anu sở tế đọc, là đây anu sở tế đọc đấy cứ sản phẩm bị chà ná nơi không ca chầm ra nơi sa mật thạ cam mật thàn năng ảnh bạn, xong ở con trang lục lên bạn. Bạn xong ở con lục sát ra cha nhàn hiền sản phẩm sầm nô này kịch chập đam đồng bông không cách sự mà thị vẽ thì đọc pi thế ngày ni bà lược lại ngầm pi anh nội sơ tệ miền này đời mật đệnh mình chắc anh nội sơ tệ hai chữ phim mật bao dương thọ lư nơi không pi sa này bà lấy á bà này thò hay sầm rai tam bài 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 chân anh nội cầm nó cứ anh nội sơ rận nè dạ bà miền này thả miền miền này sơ man anh nội sơ rận nè bà mình chắc dương ban tự nơi chấm này đang thay việt hái vẽ pon tận năng pi sa đã biến prapra chia bảy trăm thay cho mỗi nền pizza bảy lầy. Đạt này. Ở côn lục sát ra chan chẳng ăn độ sợi tạng ao miền đào bảy mươi tạng ao kia. Ai có tra chia chấm nói tôi tới tam lục sát ra cha bạn bỏ sai bình vô làm bệnh mình. Rồi có mình toàn thế. Ai châu mưa làng bình bàn phong đá nơi thầy vật chụp ca chụp bảo dương. Niệt tim một đoạn vọt bạch thọ khmer. Rồi bỏ miền tạng lái cứ miền được nông niệt tạng ao hái hai mươi bên tiền đá. Dương cầm biển cầm thi đo sầm bộ bài lò lò cho tràn tiệp đại bẹp phong tận năng thay sọc phìp lời cái thay sọc phìp lời chật. Hay xong mình chạy phong đại thai này thì dưỡng khách không xâm rập xâm răng nơi và thiên là bọt xâm mạ thị đi láng khăn ông cô bầm non đảm bầy chùi lực xùi sọc hợp hiệp tiàng phở cái, tiàng phở chất đảm bầy ở miền xâm mạ thập hiệp cấp búa bà cọp đào côn là thò nên chìa vầy đại chìa cô cá rồi bọt cọng ca nghiếp ca chụp rồi bò dưỡng khách không vừa làng bạc mùi bình tiết dưỡng chùn xâm nua xâm khăn bình tiết tài căn lục xa xa cha luôn thao nông ca con chất nơi về là chất ruồi như thế lục sát ra chá miền tô cứ dịch đây chia riêng đến thoi thủ bà thà ta vô kia và cho tư chấm ra nhạc đôi mặt đất nơi nông lẹ khăn bài này bà có xong rồi mình chơi lục sát ra chá bỏ xài rồi bỏ bái hay là bom ai vô từ ăn vọt bàn được luôn ấy nhé bạn xong rồi mình chơi bà xong ở con trai lục phần lên đại bàn xạ xua tiệt tông nâng
nô pê là dương miền chất ruồi rí ba dương pra phì xa xa mánh tha nô pê là dương khil cho ô nô pê là dương miền ca ngục ngùi khil cho ô ấy chất đàm nâng khôn niêm trên đẹp châm ràn xa mạ thí dương mình trâu bình đạt mình đòi thì khôn ông cả rần này khôn ông lạc khăn đồ chân ấy dương trâu tài bình tó châm ràn xa mạ thí chê mình tò tiền rô pê khá thay nè mật thẻ rư ca khil cho ô nâng vì con tay chiến ni về là nạ thò muối một chui rì riêng một rì riêng dương mình ao xâm rạch bàn con thò nạ khá phù nhưng chẳng khăn ông cả là này để dương chơi cho ô rư miên chật ruồi rì nắng nó khăn ông cùng pi vì sọt thầm mẹ phía muối lột thà ao dương chấm rán thò bày cứ tìm muối thò mẹ vì chỉ dạ xăm po chèng kẹ chỉ thò chỉ ông chỉ cường ta đăng đại bệ miên bồ phê bà rằm kru nơi dương bà ông bàn ạ nà vốn hơi bàn ta chìa bà sà mà sàm bút đòi đầy xa thâm ở vị trí dạ sàm bô chèng kẹ nị đài chẳng ta thâm ở vị trí dạ sàm bô chèng kẹ nâng trâu chùm ra đôi mặt đây đàm bay ở cao tư chìa mà ha cọ xó khăn nông bê khăn nông cảnh nạ bê lì chật bà dương ruồi nhì riêng nô chúng nó phải là dương miên sạch đại chi yếm thói dương cao vị cha ra na lời tham ở vị trí dạ nắng cứ tham ở vị trí dạ ní chai tổ chia bổn bẩn đầm bay nhang tham ở vị trí dạ ní ở bàn cát láng ở cát láng nó không sanh ra chất dương ở dương miên sạch đại chi yếm làng vĩnh cứ miên bổn bẩn tìm muối bà rẽ bói chạ cạ tà phép chuyển nhẹ xạ xùa nó phê là dương miên chật ruồi như đi miên thay là mật thiện nâng dương trâu đám ca xạ xua tô bọc cô đại cô xạ xua ná đàm bay chùm ria nâu phép chơi cho ô bọc luôn nâng xạ xua nẹ đàn nâu chùm vinh khuôn dương rư có bria dô kia vị cho rư có cừu cha rạp bọc dương ổng pi mù là hai ổng pi cạch tập ở cách để trâu thơ mình thò tiết nâng cư tì mùi đàm bay nhàng thăm ở vị trí tì mùi tì pi vật thọ vì sợ tệ kệ rì ạ ta bê khá lá dương khá lạ dương ngồi ngồi đấy đầy xa ca pra xâm liệp bằng bê đầy xa dương một bàn riêp trong khuôn là bàn riêp rồi dương ca lạ bà riêp trong khuôn một bàn riêp rồi bê khá lạ vì thơ vợ ở dương rì dị chật phòng này ca lạ bà xâm liệp bằng bê dương một bàn riêp rồi rư rì dị vì thơ vợ ở phòng chật bà dương rồi rì mì đài đôi chân này plau cai nâng plau chất miên tùm nẹ tùm nông nên sầm khăn nà nô bê đài bà yô kia với chó trong châm ràn sầm mạ thị đòi mặt chót sầm liệm bùm bê ẹ rì à bọt sọc bạp giang trâu tê thua ở bàn riệp rồi chìa mùn ở sạch chìa mùn mùn bê đề lô lụt sấy tô ổng quy thua sầm mạ thị nâng châm nôi tì bí châm nôi tì bấy anh trì dạ sầm mạ tạ bà đệ bà tà ná cá promo nó ăn trí ở sma chứ cá bớt ăn trí để trâu thua ở sma cứ miền pram thì muối sạch thi chỉ cú chỉ muối nắng bà nhà thì pí sma thi chỉ cú chỉ muối nắng vì địa thì bảy sạch tệ thì pram sạch tệ chẳng mà cú thì muối trâu ở sma khní sạch thi chỉ muối bà nhà trâu ở sma khní cú thì pí sở mà thị trâu ta chỉ cú cho mối nâng vị đi dạ hay sở tế trâu ta khu chiên cú tìm mối nâng tìm bì nì thơ ảnh trí tầng pram nâng ôi bà rụt tàu sơ mà khá nì ôi bàn rụt luôn tớ ạ nhăn sạc đại trì dìm bò dương càng tờ rì châm rán sở mà thị dương rì châm rán tâm mục nâng cư châm nội tì bấy châm nội tì buồn tụ bà nhá bò kà lạ bà rẹ vai chân ní bàn nây thả dân trâu vía bọc con môi chùm nuồn chìa vô sách khá nông khả nạ phê lý chất bọc dân ruồi như riêng tại mặt đó ngay ná mình chỉ tu tâu mình cổ cả lạ tê xạ tê nô phê lý chất bọc dân cổ đình đọm rứ trâu thay nà mật thẹ phiếp chêl cho ô nâng cổ đình đọm dân trâu vía bọc con ná đai miên bà nhá mình sao lọ bọn nê tê tê khá nông khả nạ phê lý nâng ấy mình chỉ tu tâu ấy ná đầm bay thuơ chất bọc dân ở miên tôi dạy cá ở miền sạch đại trì diếm khăn khá làng vĩnh chấm nơi tì prám bà nhờ vốn tạ bó cà lạ xê và ná xa cốc tù lỡ bọc cô đa chì nẹ prai rư bọc cô miền bà nhà bố nẹ prai nâng miền bà nhá
chui ọp rộng chất rộng bỏ dưỡng ở miền sạch đầy chi dưỡng làng vinh, ở khlang khla làng vinh. Chúng nói tiếp một mối kèm phì ra nhiên nạ chả rì giam bạch cho vây khả nà. Pì chà ra nà nâu cá, bộ bật đào nhiên đòi chì rời chờ. Bạn này tha nâu bê lì chất rộng bỏ dưỡng mình sau chì ra sẵn là ruôi như rìa thay nà mất thế. Dương trâu pì chà ra nà mơ nâu khăn ông sang xa rộng vọt ni. Sang xa rộng vọt ni mình mên chia rộ bọc bọc kôl chêl chê ô tê cứ à. Chia rộ bọc bọc kôl đài bọc kôp tự đòi sạch đầy chì dìm tớ bàn sạch đầy sọc bọc chêl chê ô mình bàn sạch đầy sọc tê hình tăng thua ở chất rộ bọc dưỡng ca sạch đầy chì dìm làng chùm nói ti bùm pơl tạ tia thị một tạ tá ca bằng on chất tớ khăn nông thâm ở vị trí ạ nô ní cứ chì thua tì muối để trâu chầm ra ấn lợt thực chất nô bê lì chất rộ bọc dưỡng trâu sạch đầy chơi cho ô cọp sẵn cót nâng tì mùi. Rì ai thô tì bì để trâu chấm lá, chấm rán cứ vi rì dế, xàm bô chèng kìa. Trâu chấm rán sạch đầy chì dìm, lợt sạch đầy chì dìm rồi bỏ dương ở khẳng. Hay sạch đầy chì dìm nâng cứ miên ong bà cọp nít chấm nuôn đọc mùi. Để khi ông xôm an mùi mùi đòi sẵn khác. Cứ tì mùi. Apayati phayam pachavekhanata. Nô bê lì chất rộng bỏ dương miên thay nà mật thịa rư ca khiêl cho ô cọp sẵn cót. Dương trâu bì cha rà nà thà. Sạch đầy tục nìa nìa miên sạch đầy tục nông ạ bái. Nâng kát bà cót bà sân chì dương mình thua kạp chì dương nâng kát bà cót thật đò dương. Nhưng thua ở chất rộng bỏ dương miên sạch đầy chì dương láng. Tì bì viriyata lô kìa lô kót tà rã. Vì xê xà thị kẹt mà nị sang xạ tia xạ tà. Phiếp chuyển nẹ miên bảo cả đầy khơi nọ ảnh sóng. Cứ cả ban xâm rạch nâu côn vị xê chỉ lô kỳ dạ nâng lô cột tà rã. Cứ đôi ẩm nay nê xạ đầy chì dìm. Nẹ đè miên côn vị xê. Nẹ đè miên chùm nè đăng bật bà con. Cứ miên đôi xạ đầy chì dìm. Mình mên đôi xạ đầy chìl cho ô tê. Nâng chùm nội tì phí. Chúng nói thì bấy bột thập bà chê cơ bột thẻ mà ha xa vì kê hế. Cả ta mẹ cố mà dìa kèn tà bố sao chạ nẹ sạc cáo. Cô xây tê nẹ còn tuần tê ê vắng kẹ mà nẹ vị thấy bà chê vây khả nạ tà. Phiếp này kẻ đi giá bà chà ra nà nâu plâu đai chì tì thơ đồm ná giang đồ chân nè chìa mẹ kia đai bà bột. Bà chê kê bốt, nâng mà ha xa vẹ tầng lái, bàn tổ hỏi. Cứ ở thăm à anh có bày tàu, ta thả mịa kia ni. Bộ cô nẹ chêl chỗ, mình ách đậm bay nâng tổ bàn lời đổi chân này. Bàn này thay dương bà chà ra nà thả. Bà hả rây dạ bộ cô miên bộ bốt chết đám, lột bàn thơ mịa kia nâng cứ thơ sạch đầy chì dìm. Bàn. Chẳng lột thơ sạch đầy chì dìm dương đây chỉ nẹ chưa chạy lơ. Phật xa xa nạc đã dừng trâu từ miền sạch đầy chì dìm đôi phá ổng. Nâng chùm nói tì bấy, chùm nói tì buồn, tì dạ ca nắng, mà hàm phá lạ cá, cả rần nền nè, bần đề dạ cha dạ nạ tà. Sạch đầy gọt cả anh chùm buồn, ca trạch tâu bần ạ bát, đòi ca thơ ao chia sạch cả rã, miền phá trả ơn, đó tì dụ tương lai. Nó bê là dương miên sạch đầy chì dìm trong ca bà tập bạch thô chì bì xe thơ xa mạng thị ní. Nâng nhàng phô đòi chá đòi tìa dụ đây chì nẹ chì nẹ thà mà đòi dương. Bạn này thà nẹ đòi ỏi tiền dương, nẹ đòi ốp bật thòm dương cứ bàn bòn chá ơn. Đầy xa dương miên sạch đầy chì dìm. Chùm nói tì prám, viết đầy giam phía xa, văn nạ viết tì mê sạch thả, sao chá, ảnh nạc, ảnh nẹ tắc khẩm mẹ. Ni dạ xa xa náo am ha căng chạ bò hù bà ca ráo. Bà đệ bà tì dạ chạ bò chì dạ mìa nô. Bò chì ta hào tệ nẹ y tà rạ thà tệ e văng sạ thọ. Mà hát tạ bà chì vây khả nạ tà. Kà bì chà rà nà khơn phiếp chì thông nây bà xa xa đà dạng nì thả. Bà xa xa đà rộ bò dương bà ong miên bà gạch đầy trà xa xa nâu. Kà bà rốc sạch đầy chì dìm. Bà ông chì nẹ priên bà đào. Cứ bà kô đợt tì mình quap bay bà rốc bật gần lòng phóng.
Praang chen nè miên opakara con đại tràn chom pu dương tương lai phong. Praang ca dương bồ chia đòi sạch đầy prata bán. Chen nè cư dương bồ chia hai mình men đòi opakara đại tê tê. Bạn. Bạn này tha prasân bà dương korup prapot. Cư ca bồ chia ca thơ samathi ní chmu tha chì ca korup praang. Bạn. Mình men cả bố chìa đất tây tây dương cùng bông thằng quý xa mà thị miền này thay dương cùng bông tay bố chìa cài nâng chất rộng bó dương ủ tư chung bố bà xa xa nà thèm đòn. Nà, nô bê lì dương kinh chắn sạch đầy chìa dìm dương miền cầm lăng thèm tiền. Ti bố mối sạch tham mẹ sang khá tăng mê mà ha tìa dạ chàng kê hê tạp bèng tăng chạ nẹ sạch cáo cổ xây tê nẹ kê hê tôn tệ ê văng tìa dạ chạ mà ha tạp bà chờ vây khả nạ ta. Bị chà ra nà khơi nô phiếp chìa thông nây mô rạc đọc giang đôi chân này thả. Mô rạc đọc đọc thông bồ cư bà sạch thẩm. Cư ả thamà anh qua bay tù tù dô. Ai mô rạc đọc đọc thông nô cư bọc cô đẹp chêl chỗ. Mình ai tù tù dô bàn đôi chân này lời. Bàn này thả bà thô nê. Nẹ chêl chỗ mình ai thơ bàn nê. Tù là ta nẹ ủ xa bàn ai bà thật bàn bà thô bàn. Nâng chùm nội tì bàm mũi. Chùm nói tì bùm bùl, à lao kạ xa nhá mà nẹ xe kà ra. Ý rì yà bà thạ, bà vọt tà nê, bà vọt tà nạ. À phô kà xa, vẹn xê na tì hẹ, thay nà mật thẹ, vì nô tà nẹ tà. Kà bàn tô bong nô thay nà mật thẹ, đòi xa kà đầy bà tạp bạc tàng lái. Miền kà thơ tốc, khăn nông chất nô à lao kạ xa nhá. Kà phá đô ế rì yà bọt, nâng kà xa nô tì viêl xa lạ chị đàm. Nó bê là dương miên sạc đầy chêl chỗ, dương ai phá đô ở đây bọt bàn. Rứ còn nó bê là dương miên sạc đầy chêl chỗ, dương ai tùng quý cả đà viên. Phùng quý nó tì chật chật về ai thay là mật thiệt càng chêl chỗ nâng cả làng. Tùng quý cả đà viên, dương sạc đầy chì dìm nâng cả làng vinh. Tì phẩm bấy cổ xây tạ bọ cả lạ bà rẽ vay chân nạ ta. Nó bê là dương chêl chỗ, dương trâu viê bọ cổ đà chêl chỗ đôi dương trâu viê bọ cổ nâng. Bà kà nàng dân chêl dỗ, tôi chuộp cho mùi bộ cô chêl dỗ. Anh nâng mình ai nhăn sạc đầy chi dìm bàn tì. Chùm nói tì phẩm bốn, à rạch thạ vi rì dạ bọ cà lạ xê và nạ tá. Kà sai cốp nô bộ cô đai bộ rộp nô sạc đầy chi dìm. Chỉ kà bất, nô bê là dân miên kà nơi nái chêl dỗ, dân trâu sai cốp bộ cô đai miên sạc đầy chi dìm láng. Dân chi dìm đôi nẹ đầy công phong chi dìm nô. Chùm nói tì đóm, xà má bật thiên nam bà chờ vây khả nạ tá. Kà phì chà ra nà khơi nâu sạc đầy chì dìm trâu. Bà này thà dương cùng bông thầy sà mà thị ní chmô thầy dương cùng bông thơ đầm nà trâu hơi. Trâu khom prăng bằng to tiền. Dân dân ai chì dìm khlang làng. Chùm nói đọc muối. Tạ tiệ thị một tật tá. Kà bằng on chất tổ rốt sạc đầy chì dìm nô. Dân trâu thơ chất ỏi mơn mắt. Đảm bây bà rốt sạc đầy chì dìm làng. Nô bê là dân miền kà chêl châu. Hơi bà thô trong kroi thị bấy. Nó bê là dân chất rì mê chêl dỗ đòi thay nè mật thiết. Dân trâu chùm ràn thôi chung kroi tì bấy cứ bày tệ xăm bô chiàng kia. Nó khôn ông bày tệ xăm bô chiàng kia ni. Cứ trâu miên thôi chùm nuôn đọc muối đầm bày nhang bày tệ ở cả làng. Tì muối, bột thiên đồ sở tệ. Vì chà ràn nà đôi lục rù xa rì chà dàn thiên lực láng. Nó bê là dân... chêl chỗ nó bê lì chất rồi bỏ dân thu thoi bằng thoi sạc đầy chì dìm. Dân trâu bì chà ràna bột thiên được dự tệ. Côn rồi bỏ bộ bột. Bỏ ông lục miên côn chà ràna rồi bàn xoá xoay rồi bật thoa đầm bày dân. Hạt ấy dân chìa bật thoi chân mình không bằng ở bàn. Tụ tuôn nó mô rồi đọt được thông nô. Tì bì bì chà ràna thòm miên được dự tệ. Tì bấy sang khiên được dự tệ. Bì chà ràna nó côn rồi bỏ bật xóng đầm bày ca chì bò nhạc hết. Tì buôn xây là nó dự tệ bì chà ra nà nó vọt bà tạp bát để dân cùng bông thơ rư sớl để dân cùng bông xa mà tiến. Tì bàm chà kia nó dự tệ dân bì chà ra nà nó ca à nó cru sát lộ rư ca xong cru nè đà tây đà ca ỏi tiến. Tì bà mùi tê vật ta nó dự tệ dân bì chà ra nà nó ca bàn phiếp chê tê vật đà nó mình mên bàn phiếp đòi phiếp chêl chê ô tê cứ đòi xa mà ha cổ sớl. Nâng bì chà ra nà tốt kà tâu chì rương sạc đầy chì dìm kà láng. Tì bùm pấl ô pa sà mà nô sạc tệ bì chà ra nà nô a nê song nê bì ra nà biên. Bà nê thà bì ra nà biên cư miên tà mô nô u sa tê bàn ai tốt đò. Tì dân chêl dô tô mật đò tê. Chùm nói tì bùm bấy lù khạ
bà rẹ vạch chả nạ tá. Viết sở lạc chạ bọc cô sao mong. Bà nê tha bọc cô rì dịa sao mong. Nắng dân trâu viết sở lạc. Cả là sai bọc cô chùm mùi nâng bọc cô sao mong dân sao mong đà hơi. Dân dân trâu viết chìa bằng đỏ xón. Không cần nạ bê nắng. Tì phòng buôn. Sẽ nật thịa bọc cả lạ xê và nạ tá. Sai cốp bọc cô đại chết sân nật. Bà nê tha sai cốp bọc cô đại chìa mất xâm lãnh chết sân nật. Rưu bọc khôl để nhanh phiếp riêng này chết cả láng dân trao sai cốp bọc khôl nâng. Thì bọn bốn tí đóm. Bà xa tiệ ni dịa sọt tạ bà chờ vây khả nạ tá. Pì chà ra nà nô sạc đầy chí rạc la nô bà sôn. Cua chờ tí chí rạc la thằng lại. Bê khá bà sôn miền tràn. Bọn ta dân mơ bà sôn dân mơ trư sạc đầy nà mùi để dân chạm bà róm. Dân chia dìm rùm lực trư sạc đầy nà để dân chạm bà róm rưu dân riêng cho mô trư sạc đầy nâng. Rùm lực rưu rưu tức chả được bỏ dân rì rì làng vệnh hà ơi. Chùm nói thì đó. Đó chùm nói chông kroi thì đọc muối. Tạ tiệ thị một tạ tá kê rìa bằng ôn chất tàu can bày tệ nô. Bà này thà nô bê đầy dân thơ nhàng chất. Nhàng bày tệ cả láng dân trâu thơ đòi mọt chọt bỏng phận. Hơi bịa tầng ọ đầy khi nhóm bàn lực làng ní. Cư miên nô khôn nông vì sọt tù mẹ phía muối. Tùm bố bày rồi xàm sắp vào mùi. Bạn xong ạ con chả lục bởi lên. Bạn xong ạ con á, lục sát ra cha nôn thao. Xong rạp vẹn này khuyên tha lục sát ra cha. Bạn bỏ xa ra dàng bức xa đàm bền tên. Khuyên tha bây mật. Tôi xin được chôn tặng ạ con nha cầm bông. Tại tôi xin là nâng bật chi mình khó bầm nón tì. Nhưng ở với tới hai thang ạ bà nà cao xo. Khi nông cáp con chất nước bây để chất rồi bỏ dương. Riêng chưa chờ ô. Bạn ở với lục sát ra cha bỏ xa ra mảnh. Rùa như riêng nâng cứ chưa chờ ô. Cảm chí dân bà dân thoi thu nâng cua tại miền mà chỗ bài bẹp ná đàm bầy áo chật nâng bàn lọ chia thà la hay tăng chật nông ca thuốc mà thị nâng bàn trầm trời nô. Bàn chân chùm lịch tôi tặng áo đi hai đài chìa kinh lưu sầm khăn nây ca đập nôm phâu chất rồi bọc bọn ôn tôi xin được chôn tặng áo khní áo chùm ra anh kích mà thị ní bàn trầm trời hay nâng bàn phò bật bật gọt á lúc xa tra cha bàn chẳng như khi ta kết bị phía xa được nông vẹn đi có bàn tràn hai đài bọn tái dương mình toàn bàn bình chọn lại tí dương nơi sau phí xâm nổ tiết đảm bây triềm từ căn lúc xa tra cha từng phí nơi bê kào cả nạ phí ní dương chôm tặng ọc ní xôm anh nhạt xâm rạp bọn tách sân. สมาธิคือจิตภายในมวยในการบังคับจิตไอ้สงบบังการสันติเพียบจมูกคลุนเองหรือไอ้ในใจบันท้าจิตการรงอบสิกได้กล่าวแล้วปีนี้นิ่งขยมสมในน้อมสิพาวมือกบาลนี้ได้อาจช่วยลูกเนี้ยบันท้ายบานดอกตัดดอกโกก้าขนมการรงอบสิกได้กล่าวพองได้ประสันบาลุกเนี่ยมีจำนวนบารอมจังจิวสิเพิ่สมตำเนตตำนองตามมาสายฐานมุ้ยวัดชุบการชุกสถานเพลย์เจ็ดหลิกมุ้ยภูมิดามสไลน์สังกัดฉบับอำเภอปีคันฉบับอำเภอริจจธนิพนมปิงปีสหกอสไรรังขมายสาขาบังกิ่งกองเพลย์เลยหกสบใบใบสหกอสไรรังขมายสาขาชุดจงว่าหรือตำเนตตำนองเลยตุลศัพท์โซนดับปีปรามรอยมาภัยใบปรามบุญรอยไกสปรามบุญหายยืงก็มีสิวาดกินจูนดอกเกหาทานระบบลูกเนี้ยพองได้ตาสตรีแต่กำปองแต่เมียนติปูนั้งบุกว่าเตรียมตระนอมมาไว้กลางตาตระนอมแต่เอาน้องเมียนประสบตุเพียบได้เต้ให้เนื้อเป็นปัจจุบันเตรียมปอมเมียนนั่งกูจะไปร้องบอกเก้อ๋อปอมเมียนบำจุกกาชุก FM 105นั่งเมียนไปดาวเลวิสัยการศึกษาสกปรกเพียบอบรมเศรษฐกิจนังการอบรมใบปศาสนาติดเก็บใส่ของไงนังอ้นใส่ไปทั้งไงจานและทั้งไงตึ๊ดหายไปมาผมวยประดักนำมาบุญหยกออทมอลมอมตัดไอ้ยี่อ้นไอ้ตามนางปอนมีนระบบจุกกระชุกนั่งในเลือดตัวสับใดกับบ้านใดตีนยกการมือที่เลือดเทสเรดิโอขนมตัวสับใดดำไม่ตัวบ้านปอนมีนหล่อหล่อโปรดจำทั้งไงหรือโจทย์การเกะหะตุ่มปัวนั่งมาได้สังคมวิชุกกระชุกเลือดเทสเรดิโอ FM 100.5 วัดชุกกระชุกดำไม่สกปรกเพลกายนั่งเพลจัด
chụp đẹp xua nên khi thì là một tề khi nhóm tay tại chân ngào thả chà chát tay những dây thác vừa sài copy bảy chân nắm công miên trang một chân nắm phần tay bờ rơ cu sờ co kho mặt đón cứ kho môi chỉ vật chỉ các vật nè cà đẹp ở phía bị pía cứ chỉ các sầm đặt chất đó thống rồi bong mình đúng mình nè đồng bay smile đọc ở vậy tớ chia sẻ cái đây sóc này cà đẹp ở phía bị pía trong post xếp hơn ní cứ bắt đầu sầm khăn từ lỡ vị thế đồng bay sầm đặt nơi chỉ vật sọc đồng rô mình nè đại đa tam cô ca đọc bọc đẹp của Sarsana. Hai dịp hơn này bắt chìm miên sở ra sống khánh chẳng phụ một nụ bình với rứa nẹ đẹp đặt ra trong miên cửa xa nâng nẹ đẹp miên cửa xa hói có cô ăn phỏng đài. Bà sân bà lúc nẹ miên chậm nạp bà rõm chẳng chiều dịp hứ xôm tâm nông ta mà xài dạy thán. Mùi, vượt chút bà chút sẽ thất đỡ phơi trên lịch mùi phùm đàm xa lãnh sẵn cách cho bà âm bơ bí khăn cho bà âm bơ rì chạy thịnh nụ bình. Bì, สหกสเรรังขมายสาขาบังกิ่งกองพลเลยหกสบใบใบสหกสเรรังขมายสาขาชุดจงว่าหรือตำแหน่งตำนองเลยตุรศัพท์โซนดับปีปรามรอยมาภัยใบปรามบุญรอยไก่สปรามบุญหายยืงก่อมิสิวาดกินจูนดอกเกหัดทานระบาลุกเนะพองได้សូមអានសិភើជីវិតអភិបិពាដើម្បីអភិវឌ្ឍសង្គមគ្រួសារដ៏តូចរបស់លោកអ្នកឲ្យទទួលបាននូវសេចក្តីសុខមួយយ៉ាងពិតប្រាកដបាទនេះគឺជាកិច្ចពិភាក្សាផ្សាយផ្ទាល់នៃនេតិមរតកវប្បធម៌ខ្មែរកំពុងតែពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទសមាធិវគ្គទី12ដែលមានការចូលរួមបកស្រាយបញ្យលដោយផ្ទាល់ពីសំណាក់លោកសាស្ត្រាចារ្យចំនួន2រូបទី1លោកសាស្ត្រាចារ្យនួនថោងសាស្ត្រាចារ្យនៃពុទ្ធិកសាកលវិទ្យាល័យព្រះសីហនុរាជភ្នំពេញហើយក៏ជាគ្រូដឹកនាំសមាធិប្រចាំនៅភូមិគ្រឹះអប់រំចិត្តការឈូកទី2គឺលោកសាស្ត្រាចារ្យយ៉ាន់ហ៊ានសាស្ត្រាចារ្យនៃពុទ្ធិកសាកលវិទ្យាល័យព្រះសីហនុរាជភ្នំពេញហើយក៏ជាជំនួយការផ្នែកបំពុំផ្សាយប្រចាំនៅគ្រឹះស្ថានបំពុំផ្សាយផ្កាឈូកក្នុងវគ្គមុនហ្នឹងប្រិយមិត្តទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាគឺបានជួយយល់ច្រើនហើយតាក់ទងទៅនឹងសំណួរដែលទូលព្រះបង្គំខ្ញុំពិការណាខ្ញុំបាទបានរំលឹកឡើងទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យទាំងពីរហើយចម្លើយហ្នឹងក៏យើងមានជាហោហាយផងដែរហើយក្នុងវគ្គនេះយើងនឹងមានសំណួរល្អល្អពីរទៀតដើម្បីជូនទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យជាបន្តប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៅសំណួរទូលព្រះបង្គំខ្ញុំពិការណាខ្ញុំបាទក៏សូមការអនុញ្ញាតថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះអ្នកដែលបានចូលរួមសកម្មគាំទ្រផលិតនាទីនេះឡើងដែលរួមមានដូចជាភូមិគ្រឹះអប់រំចិត្តផ្កាឈូកប្រសិនបើប្រិយមិត្តទស្សនិកជនប្រាថ្នាចង់រកទីកន្លែងដើម្បីធ្វើកិច្ចសមាធិប្រកបដោយសេចក្តីស្ងប់សុខពិតប្រាកដផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តនោះបាទក៏សូមទំនាក់ទំនងទៅកាន់ភូមិគ្រឹះអប់រំចិត្តផ្កាឈូកជាមួយនឹងគ្រូដែលមានគុណធម៌ផ្នែកព្រះពុទ្ធសាសនាទី2សុខេតា Real Estate លំនៅឋានប្រកបដោយផាសុកភាពបាទក៏សូមអរគុណជាពិសេសចំពោះលោកស្រីវិជ្ជមដិតសិសាភ័ណ្ឌដែលលោកស្រីតែងតែយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការជួយគាំទ្របាទផលិតនាទីនេះតាំងតែពីដើមរៀងមកបាទជាបឋមជាបន្តទៀតនេះខ្ញុំបកណ្ណខ្ញុំបាទក៏សូមជូនសំណួរបន្ទាប់ទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យយ៉ាន់ហ៊ានបាទថាតើព្រះយោគាវចរត្រូវចម្រើនពុទ្ធានុស្សតិនឹងដូចម្ដេចបាទក៏សូមគោរពអញ្ជើញលោកសាស្ត្រាចារ្យបញ្ជាក់លម្អិតនៅចំណុចតូចៗទាំងនោះដើម្បីឲ្យប្រិមិត្តរបស់យើងលោកអាចចងចាំនិងអនុវត្តបានក៏សូមគោរពអញ្ជើញបាទបាទសូមអរគុណតាលោកប៉លិនបាទបាទចំពោះការចម្រើននៅពុទ្ធានុស្សតិនេះតើយោគាវចរគប្បីចម្រើនយ៉ាងដូចម្ដេចបាទនៅក្នុងគម្ពីរបត្រៃវិដកលេខ46ទំព័រ12ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គគង់នៅក្នុងវត្តនិក្រូធិរៀមទៀបក្រុងកបលវត្ថុបាទនៅក្នុងដែនសកជនបទហ្នឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលោកទ្រង់ឆ្លើយចំពោះមហានាមសកដែលសួរថាតើគួរធ្វើខ្លួនយ៉ាងដូចម្ដេចណាដែលឈ្មោះថារស់នៅក្នុងវិហារធរបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលោកឆ្លើយតបទៅនឹងមហានាមសកថាគឺបុគ្គលគួរចម្រើននៅអនុស្សតិបាទគួរចម្រើននៅអនុស្សតិក្នុងនោះមានពុទ្ធានុស្សតិជាដើមហ្នឹងមានពុទ្ធានុស្សតិមានធម្មានុស្សតិមានសង្ឃានុស្សតិមានសង្ឃានុស្សតិរហូតដល់ទេវតានុស្សតិហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកថានឹងឯងការរលឹកការចម្រើនរឿយរឿយនៅគុណទាំងអស់ហ្នឹងឈ្មោះថាជាអ្នកនៅក្នុងវិហារធរបាទនៅក្នុងវិហារធរឥឡូវយើងចាប់ដើមពិភាក្សាដោយសាររឿងនេះវាតកតងនឹងរឿងអារម្មណ៍របស់សមថកម្មដ្ឋានហ
hơi bột thì anu sạch tệ nế về chi anu sạch tệ chi anu sạch tệ muối nơi khnông bản đa anu sạch tệ tiếng đọc ta prayo kia với chó quá bây chìm ràn giang đôi mặt đạch bà biệt thà bột thì anu sạch tệ mau bì bột thẻ nâng anu sạch tệ anu sạch tệ mình thà cao rồi lực rưỡi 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 nơi con nây bà bột bà ta sẽ tới chìa tu bà bột xong khăn cứ prayo kia với chó quá bây chìm ràn ôi khơi con nây bà bột nâng ảnh bà kana chìm ràn mần khơi con nây bà bột tế cứ mần ai đất chuộp nơi khăn ông ả rõm rõ bọ bà bột nâng bà này nế mần ai chìm ràn ca mật than bà này chẳng chấm nói xong khăn cứ bị cha là na ôi khơi con nây bà bột nâng chẳng phần nêm rõ bọ bà bột miệng đọm bà phần nêm rồi bóp bột miên đọc nâng cứ khmer nà nà cái đại áo ấy cứ phần nêm nâng cứ cát làng ảnh tại mà đồng nơi bê nà đại bột cô nà muối bàn trạng đăng nơi bà xa mà xa mụt chìa mà chán nâng cứ phần nêm tiếng đọc nâng nâng cát làng ảnh tại mà đồng cứ phần nêm tìm mùi cua bì chà ná dô kê bà chó cua bì chà ná bịa tha à rà hăng bà bịa tha à rà hăng miên nây tha bà ong chàng ai chà sà trừ bà rồi có bỏ ông chẳng hạn chạy rìa kia tì kẻ lệ là kẻ lệ tiếng lái mình rìa kẹ chỉ đàm nè mình rìa kẹ tô xạ màu hạ năng nè đại chìa chùm nó cầm bùl nì ạ của xa là thò năng cứ bỏ ông bàn chẳng hạn ông bí kẻ lệ tiếng ọ năng cứ mình rìa kẹ tô xạ màu hạ chỉ đàm năng nè bỏ ông bàn chẳng hạn bà ạ ra hăng khăn ông tí ni chú cá mình đây thạc cu ở đây nè vì ai miền đây pí nơi tìm mối cứ bỏ ăn chăng ai cha đi kia thì cả lại nặng ấy đấy miền ở miền miền đây kẹt tu sạ mồ hạ nắng chăng ai cha cả lại tiếng ở nắng thì pí miền đây tha bỏ ăn cu miền đây thạc cu không tin đấy cứ sầm đại thạc cu đó nơi cả bầu chia ông pí sầm nã rồi bỏ sạt lộ tiếng lại nè bỏ ăn cu nè cu từ tu cả bầu chia ông pí sầm nã rồi bỏ mần đục sát năng tê và đà được khổng lộ năng để xong khán ở khánh tha A-ra-hang năng cứ bỏ ông ở cả lệ đà khmên cả lệ khmên ca rồi xem rồi xam khmên cương sai môn được khổng lộ chuộp năng bà cài rồi bỏ ông tiết đấy để chuộp được khổng sản nan chất bà tây rồi bỏ ông tiết đấy cứ mình đây thật bỏ ông chinh ngay ở hả đấy rương ác của xó là thô tiếng lai tiếng buông ốp bạc cả lệ tiếng đọc bỏ mùi mình rìa kẹo mình tô xạ mô hạ rồi hô đó rồi họ đó thầy dạ tham phép ấy tổng ổn nắng cứ bỏ ổn chẳng ai ổn ổn biên rồi xem mà xong xong đôi lại tới xong bây tại lâu cả thoa tăng phẩm bây miền liếp ổn liếp miền dù ổn dù miền ca sở xa miền ca nâng tia ấy chỉ đam nắng cứ bỏ ổn nơi chẳng ai nơi chẳng ai đách ổn pi lâu cả thoa nắng tụ bây bỏ ổn miền liếp miền dù miền xa đời ca sở xa vì nạn đột tế có bỏ ông mình rụng chơ, rụng chua, mình phơn tụ bây bỏ ông khmên liếp, khmên vua nếu khmên dịch ở đây sốc có bỏ ông mình nhọt nhòm, mình luận thuật, mình tọ xa lọt đầy đối chứ này lô cơ thọ tăng bấy cứ bỏ ông chứng ai chả và chứng ai chả mình nơi chuộp nơi khăn ông khăn dần đá rồi bỏ bỏ ông ấy tí bí xa ma xa mốt thổ Sama Samputho miễn đề tha bỏ ông trả đăng nơi nhê và thoát đôi bỏ ông ấy. Biết tha trả đăng nơi nhê và thoát đôi bỏ ông ấy miễn đề tha biết tha Sama Samputho không Sama Samputho không tìm đi cứ chỉ ca trả đăng nơi chạy tổ ra đây và sạch nâng ấy. Chẳng nay chạy đăng khẳng cao bỏ ông thọp sắc xa điên sốt ông bì giảm nạ ai cha vi xoa mất rưu cô ai cha ếp xinh xinh bàn. Bọn tài chấm này chế đăng phân hay kháng ở đây là sạch chạy này cứ khmien kru ở chà ná bằng riêng bỏ ngay nhưng chẳng hãy bán được khnông thoa sốt đại lục dây lục ta rồi có dương tay tận nông nê sốt nó cứ khmien kru ở chà ná bắt đầu bỏ ngay nó cứ khnông này tha ở đây là sạch chạy nó cứ miên tay bỏ ngay miên tay tu pra sả ma sàm bốt đây rồi có miên tay tu bỏ bốt năng anh đây chỉ nẹ rộp khênh đau khổn ấy đấy đây chỉ nẹ rộp khênh đau khổn ấy đăng chế bát đau khổn ấy, vô chế bát đau khổn ấy, miền cô na đôi co miền tây và nam mà nốt đo tây na ai phải điền bỏ ngay lại chậm nổi nắng á, chẳng bằng lại nắng samma samputho miền tây thả bỏ ông chuyển nẹt tra đăng nơi nhây và thoát đau khổn ấy, miền là nam mà phải điền bỏ ngay,
bà có lẽ chạy tù ra đây sạch ở đây sạch chạy tầng buôn miên tục sạch chạy miên sử dụng tự dạ sạch chạy miên đi đâu thì sạch chạy nâng mẹ có sạch chạy nâng sạch chạy tầng buôn nâng cứ ọt miên nhạc là bà riêng đấy cứ bóng cứ rô khơi đòi khuôn này bà thì bấy cứ vị chia chạy nạ xam bàn náu bóng bó được bó đói vị chia nâng chạy nạ là vị chia bấy vị chia pram có ai thay vị chia bóng bấy nâng chạy nạ đọc pram nè vị chia bỏ ông bỏ được bỏ đòi vị chia bỏ được bỏ đòi rất nè bỏ được bỏ đòi đòi tập sau đây na đây tầng on nâng nè tẹt tôn nâng vị chia bỏ ông đăng tầng on nè đăng chặt na đầu tây đăng vị chia để on tơ nơi cái le vị chia để thưa ơi bỏ ông đăng nơi ở đây cái chia nè chia mình tại mũi rộp mình on cũng bỏ ông đăng tầng on nè chạy tôn năng chạy nạ chạy chạy nạ cứ chạy tôn năng ca pro prat khả năng miền sơn chỉ đàm cứ bỏ ông pro prat đòi lọ mình đái pro prat đòi sài mòn này để chạy nạ nằng và mỗi tiếc cứ sâu cả táo bỏ ông miền đầm na lọ biết tham miền đầm na lọ này cứ bỏ ông mình đái pro prat nơi ba ạ cô so này để và khả năng tầm na chỉ vật rồi bỏ ông mình đái bỏ ông dục rương bạp ác của sol rương na đai bà lô bà lạc đôi cả lẽ bà ông mình dục màu sài mòn này chẳng hãy bàn chia bà ông ca nước nông tờ cô sát cả đôi có bọn tay bà ông chia diêm chia ngay ông bì tờ cô sát tờ rô nước nông bà này anh cứ đòi xảy bà. Cứ đòi xa mình chong lột lom nước nông rương cương sài mòn mình chong lột lom nước nông cương cả lẽ ca mà côn tầng bà nâng đi bàn chì mô tha sô cả tao bà ông miên đầm nà lò bà. Mỗi tiếc cứ lô cả vị tố bọn ông chưa chấp ban nơi trái lộ nè bọn ông chưa chấp ban trái lộ nè trái lộ cứ ca mà lộ rốt và lộ ở rốt và lộ nè nè ca mà rốt ca mà lộ rốt và lộ ở rốt và lộ nè ca mà lộ cứ ban đó sát lộ đại ca được nóng ca mà phục nè ca mà phục miền à bài dục phục buồn choan miền mà nô mà choan nè tham nô mà choan đang tê và đa của mùi choan nè và nâng cả hai thật ca mà phúc bóng đăng tầng ổ sát na tự ca nô khăn ca mà phúc tự ca giang mạch tự ca nô khăn ạ bai tự ca chiêm mạng nô ba ba mạng nô nâng mạng nô giang mạch bài tê vật đa chôn giang mạch chôn cha tụ mạ ha đi chì ca chôn ta vật tăng ấy bóng đăng tầng ổ đà nế đằng mùi tiêu cư rụp bộ phúc nế rụp bộ lộ nâng cư bóng đăng tha sát na tự ca nô khăn prom tiếng đọc của mỗi chuyện nó đòi xa bon ba đầm bay dạng bách đòi xa ca co sang dạng bách đòi xa ca chìm ran chiên dạng bách bọn đằng tượng và mỗi tiết ở rộp và lỗ cứ bọn đăng chế ban nữ bộ bộ prom ọt rộp mà đã ta bộ prom ọt rộp lại từ ca nó không ở rộp và lỗ nó cứ ca lang đòi xa côn ở thọ ấy nè đòi xa ca chìm ran chiên dạng bách ấy dạng bách nè từ tam từ tam cầm rất chiên mùi mùi nặng nè đấy cứ chia lâu cả vị tu bỏ ông triệt cho ba nơi trái lỗ mùi tiếc cứ anh nốt tào bỏ ông bỏ xa đói xây la tị côn miền đây tha bản đá cổ so là tho từng o nè bản đá cổ so là tho từng o bản đá ông pơ là o từng o nó cứ bỏ ông không thọ bản đá không được không sơ sơ mà thi bản nhà không Phật sa sơn á sau sự mát thi bảy nhá cứ chia con là thọ đo và xả nè chẳng xây la thì con nó cứ con tầng lái men sau chuyện đàm men sau chuyện đàm cứ sau sự mát thi bảy nhá mới thấy bỏ ông và xa chiên đã đột tỷ bà và xa chiên đã tỷ mũi tiêu cứ po để sát mà xa đặt thế bỏ ông chỉ nãy tu miên nơi bồ rò đại miên ụp bạn đi xài biết tha tu miên bây giờ này dây pi phía xa khẳng cái nền na của ai tu miên bán này pon tài nãy đại tu miên ao chạy nơi ở đây sạch chạy, ao chạy thua nơi ở đây sạch chạy. Đứa con nè để tu miên, ao bộ con nâng bàn ba rổ loa chanh nơi vọt ở xong xá. Đứa con ba rổ loa chanh ông bì, chẳng hai chạy ông bì sắc sạch trời cư cử lệ nâng. Miên tay tu bà xa mạ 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 xa đã ai tu miền rước có ai thả xa và cả phốt của ai tu miền bàn phố được không biết thả phốt nặng đầy
put thẹn nương ấy nè. Mũi tiết sát tha tế và mình đâu năng bảo ông chia cứu nơi tế và đá nương mình đâu từng lại bà. Chia tế và đá nương mình đâu từng lại mũi tiết put thô bảo ông trông trạc đăng nơi chạy tổ ra đây dưới sạch. Chẳng biết tha bảo put nâng cứ chia tu nơi ở đây dưới sạch chạy nương ấy. Đà. Bộ con na đại ban tra đăng nơi ở đây là sạch chạy tiếng bốn tục của sạch chạy sử mô tình sạch chạy nê rô thì sạch chạy mẹ của sạch chạy nâng kê chặt tục tha chia bụt này nó chia bụt thô được coi chỉ bụt thẹo bạc bụt đại dương phía xa mà dân bà thà bạc bụt nâng ấy phép cơ viên bọn lên vô một cái phụ thamay tiệm miễn đây tha cả lệ tiếng lái mê rìa kẹ chị đám nâng cứ chỉ nẹ bằng co cầm nát ao sạch lô ca to từ tiên nế on tô từ không phục tôi nông phục thông chẳng cần nào bỏ ông ở cả lại nông ở hỏi cứ việc miền bôi xa mẹp cá tiệt đây chẳng mình thay phép cái việc cứ bỏ ông lên vô một cá tiệt hỏi đôi chân này chỉ rôn với thay bà dô kia và cho có bấy chẩm rán ở khơi côn đó rồi bỏ bỏ bốt nâng bố bản niêm tiếng đọc nâng bà sẵn khép đòi khơi côn nữ sọ bấy cứ vì sốt thì côn Panyakon nâng Karanakon và vì sốt thì con cứ con bò sốt ngay chạy cả lại nâng ấy Panyakon cứ chỉ con nơi Panyak chấm này chạy đắng đây bỏ ông bàn trạc đắng miền chạy tổ ra đây giữa sạch chạy đám nâng mùi tiếc cứ Karanakon bỏ ông miền mê ta miền prung vị hế áp bà mà nhiệt thoa chùm bùa sả lộ bạc chẳng cả nà ca rổ lực nâu bột thiên nô sở tệ đối chứ vì thua ai bộ con nô men rìa kẹ tô xạ mô hạ rồi mấy mân rụp rất chật bà này cà na chật mân rụp rất bán cứ chỉ chật tròn cà na chật nâng tròn cứ chỉ chật miên sạch đầy sọc cà na chật nâng miên sạch đầy sọc chia chật đầy nôm ở cát bày tệ cái này cà na chật đầy miên bày tệ hỏi chia ti bóng phót về thơ ở chật nâng đồng con nơi đòi mốt mòm chia ti bóng phót bàn xô bó con chân lục lên bàn bà xô bó con ná lục xa tra cha giang thiên nơi khăn ông vẹn đi nhưng khơi thà vật chìa bọc bài mình tên bác hay chùm nội tôi từng ở đại lục sát ra cha bàn lược láng tệ tông tình năng bột thiên nô sở tệ thả ta bè dô kia bởi cho nó cua chùm ràng định bởi địch chẳng cứ ca tăng chất đào dô côn bè sà mà sàm bột và bè sà mà sàm bột tự nhiên nâng cứ chìa cô làm bầy ao chất nâng miền chất chất thả lá bác hay tăng sà mà thị tứ ao chất nâng sàng ngọc sọc bột bạc cọt bàn chẳng phê bởi liệt bỏ dương chai tay đồng cầu từ một hai dương nơi sau xung nô mùi tiết đảm bây chung được anh lục xa tà chà nôn thao đòi sẵn khép. Thả ta dương sẵn cót sẵn cân chất đài rìa mía đào vị thị đềm đếch nơi khăn ông áp bản à cao xò lục xa tà chá. Bà có xung chơi anh bỏ xa ra hay bà? Bà. Xong bà con chàng lục bà lên. Cà bì vẹt tìm mùi nó cứ dừng dìm bì cá bằng can lập bươn xâm rạp thơ xâm mạc thị. Bà. Hay nó có nông xung nô tì bì ní cứ chì ca bàn thoi là bươn vinh. Nó bê là dương chì yêm tàu về khlang bê, vì chú rô bê, chẳng dương trâu miền phàng tục. Bà. Dương trâu tục là bươn nóng cũng ai lươn bê, cả nà lươn bê. Vì ai thà khó còn lông được khó phàu nhắn dương tục. Ta thoa ná đà tù chùi tục cũng ai dương vì miền sạc đẹp chì yêm nóng tăng tài bê. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Trong khi đó, các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cứ tìm mối bà sở thị xăm bộ chàng kia để miền ống trong nguồn phụng phẩm. Tìm mối bà này ta phô cho nạ xe và ná. Cứ từ tuôn tiền là hà nâng ở bàn phần nặng làm bay ở miền cả chất sọc sông ngọc nâng cùng ở tổ lươn bế thì mũi tổ tiền là hà trâu tại phần nặng tì bí ổ tổ sọc hạ xê và nẹ tá sạp cốp nâu rõ đau chỉ sọc nâu bê là dương nâu khăn ông rõ đau nà sọc dương tổ tổ bàn sạch đầy sọc tổ tổ bàn chất sông ngọc lươn ế rìa bà thạ sọc hạ xê và nẹ tá sạp cốp nâu ế rìa bạc ná để ngươi tổ vết rùa tị bốn mạch chát tạ và dô kẹ tá ca bà cọp sạch đầy chi yếm chi cần đà nô bê là dương chi yếm khlang bê dương trâu bẩn thoi mà trâu nâu trâm cần đà vinh tị prám xa rạch thẹ ca dạ bô kà lạ bà rẹ vai chân ạ tá vi sà la cha nâu bộ cố để miên chất rồi sạp ở sò
bạn này thân nhẹ na đại miền chân mình sáng ngóc dân trâu vi chạm bọc còn đang chênh nằm bài nhàng chặt sáng ngóc khả láng tì bồ muối ba sát thẻ ca dạ bọc cả lạ xê vân ạ tá ca sáp cốm nô bọc còn đại miền cài nâng chặt sáng ngóc hay tì bồ pơl tạ tiệ thị một tạ tá bằng áo chất tổ rộp ba sát thị nô nế cư chật thua tì muối đầm bay chìa phrang tốp cùng oi phơ sạch đầy chi yếm nâng khlang bế chăng bằng thòi mà vĩnh cư miền thua tì muối này hay thua tì pi đầy chìa phrang đầm bay tốp đá cư sà mà thị xàm bô chàng kia đầm miền ong chùm nôn đọc muối cư tì muối vật thô vi sạch tiệ tá phì vẹn này vật thô để khliêu khlang bà này thà đầm bay ở cà chất sà mà thị yên trâu tài riệp chom khluôn pran xâm liệm một vẹn yên ngại bàn xòm rúm ở bàn lõ tớ chặt năng về ca tôi chia sẻ mà thị chặt bàn tỷ pí niệm mật ta có sẽ lạ ta tôi chia ly hà nô khôn ông niệm mật bà dân dô à nà bà nà giả tệ chia niệm mật chia cà mà than dân trâu chia ly hà nô khôn ông ca chăm ra nà bà nà giả tệ đời dô sạch tệ mà đã trong rôn chùm mô hệ đăng cho lần hàm chô cho lần hàm chình chùm nói tỷ bấy anh trì dạ sẻ mà ta bà đệ bà thần nạ ta ca phổ mô nô ẩn trì ấy sẻ mà đôi được trong bàn dê vẹ tì mùi rụi hói tì buôn sạ mà dê chật ta sạ nơ kia hà nạ ta sẵn cọt sẵn cân nô chật khăn ông sẻ mai đề cù bà nây tha nô bê lì chật ở bò dương rì mi chú rô chrì dương cậu đăng chật ở bò dương phliêm hay phải nháp sẵn cọt chật nâng cùng ai về rì mi chùm nói tì pram sạ mà dê chật ta sạ bà kia hà nạ ta con chất khăn ông sẵn mai đồ cù bà này thà nô bê lì chất rồi bà dương nâng ọt con tô can sẵn mà thị dân trâu bằng rừng chất rồi bà dương tô can sẵn mà thị chùm nội tì pram chùm nội tì bà muối ni sạ ni ra sạ tia sạ chất ta sạ sạ thị sẵn vệ kia vệ sê nế sàm bà hăng sẵn nạ ta kà thơ nô chất đà mần miên sạ thị ở đây đây ở nay này chấm nứa nâng sẽ đầy tỏ sợt bê khá nô bê để chất rộ bỏ dương mình sâu miên sạch thí để sang chất rộ bỏ dương phơn tổ lưu rương ấy muối dương trâu phần rừng sạch thí bỏ dương đòi bị cha ra nà nô phiếp tỏ sợt nô khôn sang xa rộ vọt ní miên tràn nâng chấm nơi tì phẩm muối chấm nơi tì phẩm bớt sa má bỏ vọt ta xa ai chúc khê nạ ta xâm lăng mơ đòi bà ngơi nơi chất đòi bà bà tâu đòi bà bầy. Nô bê là dương miên chất sọc sáng ngọc hay chất bà dương cron tì dô sạch tệ bà dương mơ chất bà dương này chỉ chất ổ bê khá nâng. Bà nô bê là chất sáng ngọc hay kê bà dương cứ mơ chất bà dương ở trong con lông nô khôn phiếp sọc sáng ngọc nâng. Chùm nói tì bùm bấl chùm nói tì bùm bấy. À xà ma hẹ tạ bò kà lạ bà rẻ vai chân ạ tá. Vì cha bọc cố để miền chất mân chia sả mà thị. Chẳng đảm bây thơ sả mà thị. Trâu viên bọc cố ná đà mân miền chất chia sả mà thị. Chùm nói tì phẩm buôn sả mà hẹt tạ bọc cả lạ xê và nạ tá. Sạp cốc bọc cố ná để miền chất sọc sáng ngọc được chất chia sả mà thị. Chùm nói tì đọc chiên nạ vì màu khạ. Pa chở về khả nạ tá. Pì cha ra nạ nụ chiên nâng vì màu. Để nó mà nấu côn cư sạch đầy sọc đạp lào chất. Hay chùm nói tì đọc muối tạ tiệm một tạ tá cư bằng áo chất tàu can sả mà thị nụ ní cư chỉ thua tì pí nằm bay chùi tốc cùng áo miên sạch đẹp chì yếm nâng vì tàu khlang bê vừa chặt rì mế ní cư chỉ thua tì pí rì ai thua tì bay đại chì cường tốc rư coi chì frang sầm rạp tốc sạch đẹp chì yếm dân cùng áo tàu lươn bê để nọ mà chặt rì mế nâng cư tì bay ổ bê khá xăm bô chiền kia để miền thua chùm nguồn phám tì mùi. Sát ta mạch chát tà tá ca phần ngơi cần tái nô khôn sát. Bà này thay dương phần ngơi cần tái chùm bù sát này ánh sát lột thằng ọt nâng dân trâu miền chất phần ngơi cần tái. Chùm nói tì bí sang khá ra mạch chát tà tá dân trâu phần ngơi cần tái khôn sang khá. Thua thằng lai ảnh nôm ở ca chì sát chì bộ côl nâng. Chùm nói tì bấy sát ta sang khá ra kê la yên nạ bọc kà lạ bà rẻ vai chân nạ tá vì cha bọc kô đầy chuộp chùm bẹ nô khôn sát nâng sang khà nâng chùm nội thị bấy chùm nội thị bốn sát tạ sang khà ra mai chát tạ bọc kà lạ xê vân nạ tá trâu sạp cốc bọc kô đầy phần ngơi cần tao chùm bù sát nâng sang khà hay chùm nội chông kroi thị bàm cư tạ tiệ thị một tạ tá bằng áo chất tổ can ổ bê khá chặt nâng tạm đòn
trâu tăng chất chiên tờ rộng ổ bê kha xăm bô chèn kẹ nâng đầm bay bằng thoi lập bưa nây sạc đại trì dìm dưỡng để nọ miền chất rìa mê nâng tốt đời thô bay này ai bạn xong ọc con trang lục bạn xong ọc con lục sát ra cha nôn tháo xâm rạp kẹp bọ sài bằng thay em tiết tệ tổng tên nâng thà dương tự ọc nế cua tài miền vị thi sân cất sân cân chất đại rìa mê nơi khăn ông bê xâm rạp thị đào y áp nạ cao xo lắng nhạc đôi mình đạch là chẳng châm nội đại lục sát ra cha bàn lực âm bệnh mến miền trang đá bạn bạn chẳng ạc đọc sài tạm vị thi nè đại kịch thà bởi mặt tôi sẽ được chôn ăn vọt tới bàn nghề sửu là bán bàn cứ dùng chồng nội nước dọc tới ăn vọt đại luôn ảnh bàn bà đã xa tập bê liền bỏ dưỡng kiện là khất chất đo tì bình chọc mẹn tên hái xong chôn nhiệt tì bẩn tách tới căn lục sát ra trà giàn hiến đảm bày lục sẵn khép nâng bắt đảm nhà tại bà đoàn bà xong chơi bà xong bỏ con chân bà bà sẽ cái đây sẵn khép nấy cứ nô sát tê tiếng đọp bà nô sát tê tiếng đọp dương cu tại bì chà là ở khơi con nây nụ sơ tệ tiếng đọp nâng và ở khuyên cồn bán dương ái tăng các nơi cái hai thà nơi nỉ mật làng bàn và cả nà dương mình chẩm ran ở khuyên cồn nâng tế cứ mình ai các nơi nỉ mật bàn này bạn xong ở khuyên cồn lục lên bạn bà ở khuyên lục sơ tra chan nôn tháo bác bạn chị khá bất nẹ chẩm ran sa mát thị tàu chli tàu bình nật mơ chật rồi bọc luôn ánh bà ca na chất nâng việt thu thoi đòi phiếp chơi cho ốt râu bằng rừng chất rồi bỏ dương làng vinh. Bà ca na chất rồi bỏ dương nâng cư miên sạch đại trì diêm khlang phê để nôm ở miên phiếp rồi hết rồi hai nô khôn khuôn râu bằng thoi. Sạch đại trì diêm nô đòi thô đè khuyên bà ca ra na khuyên bát bàn lợt làng ở bành bành này. Bạn xong ọc quân chân là lục lên. Bạn xong ọc quân lục sát ra cha nôn tháo xâm rạp bình đẳng nhau trong cái đó ấy vì là lục sát ra trà chẳng sau mình chạm đoàn thiết tại càng bà thay ra nội thạc của bà ấn có đôi chia xâm đại trông ai đâm lục chùm tiêu lục sát ra nên cái nhà bàn chế phong đại thạc nếu tí dưỡng xâm đại trông nơi vật thiên bọt xâm thị đi láng khăn ông cô bùm non đảm bầy chui lược tuổi phần này sau có phía phần cái phần này sau có phía phần chất đảm bầy ở miền xâm đại phụ bà đảm bây giờ mình sẽ mặt phía của bố bà gọp đào côn nợ thòa bà bà thay ra nợ thay ra cổ bà ấn chi tiên cổ bà xa rạ xâm đá trống ai ưu đóng lục chùm tiếu lục lục sấy nền nền kỳ nhá đại công phong tại tù sân nền kết bị phía xa bà xa bà tố nơi nền tiên mô rõ đọc bà bà thòa khám ái bị phía xa tê lưu bà thiên bót xa mà thị khi nông vẹn tì đọc bì nơi bên ní xa nông mọt thà xôm xa lẹ tài bà nè sân dưỡng nâng vươn một chút khi xa chết mềm đoàn tiết nơi khăn nông cách bị phía xa vẹn tì đọc bấy nơi xa bà đá khá rối tạm bê về lý nâng mong đoàn đài hai môn nâng bằng chọc tới tôi ra bằng công khi mà cả nạc chung ba rùm tiền lục sát ra cha tiền phí nâng công ca nghiệp này bà chạy kết tăng ọc nha có xong khăn tay ở phây tốt phong đài bà sân bà cách bị phía xa ní miền bà kà nà mùi khoa chân lo rư có rụp hiếp miền kà ra ở ồ lầy bạc hai môi bình tiết đá tôi ra bằng công khi mà cả nạc chung ba có xong chỉ là các làm nó còn dạng chia trở trong phố này đại bàn cho rùm xạ ca còm trô và lật nhật tin đi láng đại rùm miền đôi chìa phô mực rư ọp rùm chất ca chụp bà sân bà bây mật tù sân cơ chôn bà thân à chong rộp tì kinh lai thuộc cách xa mà thị chìa lẹ cản nạ krom hôn rư gọt chìa cửa xa rư gọt chìa bộ cô lấy bà xông tẹo tông tờ can phô mực rư ọp rùm chất ca chụp tí bí cư sọ kê tá real estate lùm nâu thán bà gọp đòi phá sọ kê phiệp hai cơ sôm ở côn chia bị xe trong po lục sợi bị chạm mặt đất xia sập hòn đại lục sợi tay tay dọc cho tục đạn khăn ca chui còn trơ xạ ca lật nền tì nít tăng tay bị đám riêng mọc hai cơ sôm thay em nó côn giang chia chơi bát trong po lục sa tra cha tiếng pi đại ban trong này pe liền đầm biển đầm lái đòi kết du hành chơi chơi rụng bọ sợi rò và thiên đập bát nơi khăn nền tì bỏ dừng hai cơ sôm anh nhạt bạc kén po trong po bạc sang cột đại ống sôm lục miên bạc chôn miên dụ dừng du đầm bay cung nơi chia sợi bón nơi bạc chia bột bọ sát to riêng tờ cơ sôm cột chun po sầm đai trung ai ở đóm lục chùm tiêu lục sấy nền nền cái nhà tiếng ao sầm bạc cọp đào sọc cọp hiệp lõ tiếng phơi cái tiếng phơi chất đầm bay sầm rạch ban nơi sốp hẹ mình cột to khốn khăn ông cầm cua xá nâng sòng cung chiết dướng tiếng mồm sầm rạp bên ní tu bạc bằng cung khiêm bạc nạc khiêm bát rùm tiếng lục sát ra cha tiếng pí nâng cầm ca nghiệp này bị chạy cái tiệp sai to tiếng ao khnía sầm ao bạc cún sầm ao cún sầm thoi bằng cung lý nâng sầm cột lìa